Molweni, nginibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu-ke indaba-ke laphana wey'ngane zakwethu. Udadewabo kaZimdollar-ke laphana wey'ngane zakwethu useveze iy'ndaba-ke ezibuhlungu-ke laphana wey'ngane zakwethu ukuthi-ke lamatekisi akade evela-ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana-ke engqongqa ngomlilo-ke laphana wey'ngane zakwethu endaweni yaseMpangeni. Amathekisi akubo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Kuningi-ke akushilo-ke laphana wey'ngane zakwethu ukuthi bayahlukumezeka-ke laphana njengomndeni-ke wakabiyela-ke laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyacela ukuthi uma ungaze uyibone le video kasisi kaZimdollar-ke laphana wey'ngane zakwethu-ke lapho khona-ke abeka khona usizi ababhekane nalo nomndeni. Ngiyacela ungene laphana kwi-comment yethu yokuqala, sizokufakela ilinki bese uyibona-ke ividiyo-ke laphana wey'ngane zakwethu lapho khona-ke achaza khona-ke usisi kaZimdollar. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucindezele subscribe, ucindezele nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo uma siphosta ividiyo entsha.